Паян пӗтӗм Раҫҫейӗпех наци паркӗсен тата ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗсене упракан усрав вырӑнӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1916 ҫулхи январӗн 11-мӗшӗнче ҫӗршывра Баргузинский ятлӑ пӗрремӗш заповедник хута кайнӑ. Паянхи куна заповедниксен шучӗ Раҫҫейре кӑна мар, Чӑваш Енре те ӳссех пырать. Ятарлӑ заповедник лаптӑкӗсене тӗнчен мӗнпур кӗтесӗнче йӗркеленӗ-ха. Анчах та ку вӑл ҫителӗксӗр. Палӑртса хунипех ҫырлахса лармалла мар. Заповедник таврашне кунран-кун тирпейлесе тӑмалла-ҫке-ха. Саккуна сӗмсӗррӗн пӑсма хӑтланакансенчен сыхламалла тата хамӑр ҫумра пурӑнакансене те Турӑ панӑ ҫутҫанталӑк ырлӑхӗпе типтерлӗрех пулма вӗрентсе тӑмалла. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе ятарлӑ ҫынсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗтӗм Раҫҫейпе ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗсене упракан 102 вырӑн тата 43 наци паркӗ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗ йӗркеленнӗренпе те кӑҫал 20 ҫул ҫитет. 1993 ҫулхи июнӗн 20-мӗшӗнче правительство йышӑнӑвӗпе 25 гектар ытла ҫӗр уйӑрттарса Чӑваш Енӗн кӑнтӑр енчи вӑрманӗсене ятарласа сыхлӑха илнӗ. Наци паркӗ лаптӑкӗпе пысӑк мар пулсан та унта тӗрлӗ тӗслӗ ӳсен-тӑран тата чӗрчун пур. Республикӑн Хӗрлӗ кӗнекине кӗнӗ тӗрлӗ курӑк кунта питӗ лайӑх упранать. Чӑваш вӑрманӗнче ҫӗр ҫинче чупакан шӑмӑллӑ чӗрчунсен 90 проценчӗ ытла хӑй вырӑнне тупнӑ. Ҫав шутран сӗтпе тӑранакансен 40, кайӑксен 183 тӗсӗ. Кунтах 20 тӗслӗ пулӑ тата вун тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑ. Парка пӗрре аякран тинкерсессӗнех вӑл ӳсен-тӑрансене тата тӗрлӗ йывӑҫсене пула питӗ илемлӗн курӑннине асӑрхама пулать. Тимлӗрех пӑхсассӑн кунта хаклӑ чулсем пуррине курма пулать. Тимӗр тӑпрана уҫӑ меслетпе кӑларнӑ вырӑн, Карла юханшыв чикки, пустав фабрики, наци паркӗнчи пур лаптӑк та чӑваш халӑхӗн ҫутҫанталӑкӗнчи пурнӑҫне уҫса парать. Унӑн капӑрлӑхӗпе тата историре пӗлтерӗшӗпе туристсем паллашма пултараҫҫӗ, кашни ҫын валли хапхасем яланах уҫӑ. Канакансем валли ятарлӑ утса тухмалли сакӑр маршрут хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш вӑрманӗн вӑрттӑнлӑхӗсем экологи ҫӳревӗпе аваллӑх алӑкне уҫса этноэкологи ҫул ҫӳревне йӗркеленӗ. Ҫак пуянлӑхпа паян чӑваш тивӗҫлипех мухтанма пултарать.